Awe mainta nos a reuní kaba. Un di e puntonan hopi importante ku mi a pidi ta un resúmen. Pues ban papia atrobe ku nos sosionan i ban wak si e situashon ku a surgi ta kondusiendo na kanselashon. Nos no ta antisipá esaki, pa ta onesto, pero nos mester verifiká esaki. Pues esei ta algu ku nos ta bai verifiká aworakí. I nos no ta hasié solamente p'e parti di e konsumidor ku ta biaha bin Aruba di diferente region, pero tambe pensa aki riba gruponan ku tin konferensianan ku a plania na Aruba. E negoshi einan tambe ta hopi importante i einan tambe nos ta bai verifiká. Pero atrobe mi no ta antisipá esei, pero nos mester keda on top of it i esei ta loke nos ta hasiendo tambe komo ata. I tambe antisipando ku un gobièrnu, entre otro, lo deseá di tin e informashon ei tambe sigur for di un Aruba Tourism Authority. Esei tambe mi tin ku bisa aserka, pues bo wak bon den un aña ta basta tòg momentunan ku bo ta prepará i bo ta kuminsá antisipá posibel senarionan. I esei nos lo sigui hasi komo ata. Mi ta kere ku lokual ta importante si pa subrayá despues di loke nos a pasa den dje e último simannan aki ta ku aña 2025 nos ta antisipá di sera e aña aki fuertemente. Mi ta kuminsá pa subrayá e echo ku e entrada direkto pa medio di turismo ku ta tourism receipts nos ta antisipá di sera ku 7%, miéntras ku e meta ta ta 3% kompará ku 2024, pues surpasando e meta. Mesun kos pa volúmen, e kantidat di hendenan ku a bishitá, nos ta tin un meta di 1% i esaki ta proyektá di sera na 5%. Mesun kos pa turismo krusero, tambe bo tin adelanto kompará ku e meta, pues ta kosnan positivo i mi ta kere ta mester para ketu na esei. I e otro kos ku ta importante ta ku pa loke ta trata e promé kuartal di aña aki, pues high season, nos tin tur komponente na nan lugá pa e ta un high season hopi fuerte. Pues esei tambe mi ke bisa. I aki mi ta papia di buelonan adishonal, buelonan buelo inaugural ku nos a selebrá siman pasá promé di yanüari ku Aerolíneas Argentinas ku su promé buelo pa Aruba. Pues no opstante ku bo tin un disrupshon ku a tuma lugá e wikènt aki, mi ta kere ku mirando e echo ku tin hendenan ta saliendo i otro ta drentando ku ya kaba tin nan reservashon, mirando e echo ku e wikènt ku ta binki tambe ta kontinuá di ta fuerte, pero asina nos tin proyektá pa e resto di e kuartal uno di aña 2026. Mi ta spera ku nos por gosa sigur di un un temporada haltu ku ta bai ta hopi fuerte. Manera mi a bisa, di nos parti i di nos sosionan tur komponente i ingrediente t'ei pa esei ta e kaso. Bon, mi ta uni mi mes na mensahenan ku mi a tende ayera di orguyo i gradisimentu na Aeropuerto di Aruba pa e manera kon a manehá ayera. Komo un persona ku ta envolví hopi hopi di serka i profundo den e operashon, en bèrdat esei ta e kaso. Aruba a hasi un bon trabou i esei ta un trabou kolektivo atrobe, aeropuerto pero tambe esnan afó, taksistanan, operadornan di diferente medio di transporte, papia riba parti di turismo krusero, pues hotèlnan, enfin. E mensahe ta sigui ta esei, mi ta kere. E ta ku nos tin un temporada haltu, un promé kuartal di aña aki unda tur ingrediente t'ei pa e ta uno sumamente positivo, ku hopi benefisio pa un i tur, i ban kuid'é. I kuid'é ke men ku ora ku tin krísis, ora ku tin problemanan ku nos ta bini huntu i nos tur ta duna di nos parti, nos tin esei den nos, E ta wòrdu demostrá kada biaha atrobe i ban kuida esei. No mester tin krísis pa nos kuida esei, pero mi ta kere e konsientisashon ta hopi importante. I bisando esei tambe sí, mi ta kere tin par di punto ku mi a haña repetitivamente sí petishon pa duna atenshon na nan i nos ta hasié, pero nos ta bai wak konhuntamente ku otro partido kon ku bai hasi mas na esaki. Ta tópikonan, por ehèmpel, manera limpiesa, manera ku no ta respetá e hecho ku bo no por para un vehíkulo riba Santo Blanko. Kosnan asina aki ta hopi hopi importante pa nos i nos mes a bin ta duna hopi mas atenshon esaki na 2025, na protekshon di naturalesa, kultura, edukashon, hopi kolaborashonnan ku nos a sera ku API, APB, Go Cultura Foundation, Sede Aruba, Aruba Conservation Foundation, Kas di Kultura, ta hopi proyektonan grandi i patras di kortina hopi kos ku ta pasa di parti di ATA. Pues einan sí mi ta bisa ku ban sigurá ku e konsientisashon di bo mesun papel pa kuida e industria aki tambe ta ei presente inkluso den momentunan ei. Esei ta hopi importante. Pues nos tin hopi pa selebrá, hopi pa gradisí, hopi pa kontinuá ku e mesun komportashon ei, pero nos tin pa siña tambe. I nos tin e kamindanan tambe unda mester wòrdu drechá i esei mester rekonosé. I por konta ku nos ta bai wak kiko mas nos por hasi, pero e no ta un responsabilidat di ATA so tampoko.